Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. Nagaland Health and Family Welfare Department pra junaishe, COVID-19 vaccination lobole karne appointment kuribole online CoWIN portal booking do 18 pra 44 saal thakia khan nimite Sunday morning 9 AM pra khuli jabo koishe. June 21st pra 25th tak nimite CVCs aro slots thakia khan de register kuribole paribo koishe. 45 saal opor thakia khan logote 18 to 44 saal thakia khan nimite bi on-site registration aro vaccination kuria rural HUs aro outreach COVID-19 vaccination sessions bi jai thakibo koishe. Department pra public khan ke DIOs, MOs, HWs aro colony laga chairman khan logote huda hudi kuri kena khobor lobi koishe. Health and Family Welfare laga Minister S Pangnyu Phom pra koishe, Nagaland laga COVID case to 5% namia pichete hi lockdown uthabo koishe. Itia Nagaland de case to 9.3% de ase. S Pangnyu Phom aji Longleng de COVID-19 situation sabole jaishe. Tai pra tate DTF, CSO aro church khan logote ekta COVID-19 review meeting loi thakia homoi koishe, second wave to country de bishi dikdari ani dishe. Medical facilities khan nathakia nimite nohoi kena patients khan kun last hour para hi hospital de ahe, etu khan nimite ase koishe. Minister pra junaishe ki central sorkar laga direction hisab pra state te COVID-19 cases 5% de nahia tak lockdown rakhibo. Aro itia Nagaland de 9.3% de ase koishe. Nagaland sorkar pra state te thakia sub center khan karne pulse oximeter aro oxygen concentrators nishina urgent medical requirements khan kinibole nimite LADP pra 10% aro common pool pra 15% katibole koishe. Phom logote Health and Family Welfare Secretary bi thakishe. Aro tai khan district hospital inspect kuri kena doctors aro nurses khan logote internal meeting loishe. Minister aro tai laga entourage pra isolation home, community care aro itia banai thakia sub jail ke bi visit kurishe. Aji June 19 de Team Better Dimapur khan pra Medicine Dealers Association khan logo collaborate kuri kena free medical camp organize kurishe Dimapur Railway Station de. Referral Hospital laga doctors khan bi collaborate kuri kena volunteer kurishe itu service de. Itu free medical camp dia do manu khan kun COVID-19 pandemic te dukh pai kena bimar thakile bi hospitals khan de treatment jabo napare kena ase, itu khan ke modot dibo nimite manishe. COVID-19 laga larai jai thakia de manu khan physically aru mentally bishi dukh pai ase, kisim kisim health problems khan olai kena. Itu homoi tai khan manu khan laga physical health to bhal pra sabole nimite itu free medical camp to organize kurishe. During this pandemic time, I think there's a section of group which have been neglected, like in terms of their basic needs, na. So we decided why not come together, like-minded team, Better Dimapur, where we are comprised of so many other teams under a Better Dimapur. So we came together and we decided why not do this to help them, so that we can enrich their life. The medicines, yeah, medicine from the medicine dealers, they have actually provided all the medicines that we are using today. So it's the medicine dealers, and we are really appreciative of their effort. This is not the first time that we are here. Even other times, we have chosen this place because we find a lot of people loitering here, there, who are in need. So we decided that this would be the best place. Yeah, we're also checking their BPs, and we have the doctors, since they are professionals from referral hospital. So making sure that there's a one-to-one interaction with the patients and the clients, so that the doctors, they are aware of what they will need and require, and based on their needs, the prescriptions are given and the medicines are provided. Aji Dimapur te NGO alag alag laga social workers khan mili kena bikari ekjun kun rail gate laga osor jaga ekta te jokhom aro komzor hoi kena mati te gumai kena thakishe, etu ke bachai kena district hospital te loi jaishe. NGOs khan para PPE kits khan lagai kena manu etu ke stretcher para ambulance te thali kena loi jaishe. Bachai lua manu tu etu report file kuria homoi ki bimari thakishe etu jani bole paria nai. Zunheboto district te aji alag district bishi te jai thakia nishina Nagaland State Disaster Management Authority laga initiative pra dukhia manu khan ke lagia saman khan bhag kuri dishe. District laga ADC Moa Longkumer pra koishe, relief package kude chawal, vegetables, alag kha aro lagia saman khan thakishe. Etu khan daily wage earners aro dukh pai thakia manu khan ke dishe. Zunheboto pra manu 2000 ke dibole identify kurishe. Tate 500 to Zunheboto Sardar pra aro 1500 to sub division aro bosti khan pra ase. Tai pra aro koishe, Saturday pra shuru kuri kena itia tak 500 relief package bhag kuri kena ase koishe. Aji Mon laga DC Davasilan K pra Mon town te thakia widow aro widowers khan ke COVID relief bhag kuribole program launch kurishe DC office pra. Etu relief program tu Setu Swaraj Foundation pra Evergreen Welfare Society aro Protocols Home logote mili kena organize kurishe. Etu homoi te DC office pra bi khobor dishe ki tai khan daily wage earners kun khan lockdown pra diktar hoi kena ase, tai khan ke bi saman bhag kuri di ase aro saman khan tu DDMA pra di ase koi kena junaishe. Mon district sob te manu mili kena 2000 beneficiaries labh paishe. Etu homoi Wokha District Disaster Management Authority para COVID-19 relief package bhag kuri kena ahi thakia nishina Sunday te bi district laga auto rickshaw drivers, ANTA Wokha unit, Lotha Eloi Hoho, Wokha Entrepreneurs Association, Wokha District Chamber of Commerce and Industries aro 27 colony laga chairperson khan ke bhag kurishe. Aro etu pra manu 1050 ke labh ania kurishe. COVID-19 relief package bhag kuria tu June 18 pra shuru kuri kena June 21 tak jabole ase. TA Town Hall pra saman bhag kuria te widows aro widowers khan kun pandemic nimite dukh pai ase, tai khan ke bi di ase, union aro unit president khan pra tai khan ke identify kuria piche te. Nagaland laga daily COVID-19 laga update aji laga enika ase. Notun case aji Dimapur te 32 June logote thurishe, Kohima te 12 June, Mokokchung te 18 June, Peren te 11 June, Phek te 9 June, Tuensang pra 11 manu logote positive thurishe aro Wokha pra ekta thurishe. Tai khan sob milai kena 94 notun positive case hoishe. Aji 171 manu bhal hoishe, tate Dimapur pra 98 June thakishe, Kohima pra 8 June, Mokokchung te 42 manu thakishe, Longleng te 2 June, Mon aro Phek te bi duita duita, Tuensang pra 6 June, Wokha pra 3 June aro Zunheboto te 8 June thakishe. Aji ekjon laga jan jaishe COVID-19 nimite. Ajikali pandemic aro lockdown jai thakia time te manu bishi dukh pai ase. Etu te Dimapur Sumi Students Union pra bhal gesture dikhaishe. June 19 tarik Saturday din te tai khan laga student body under te thakia stranded students khan ke relief items distribute kurishe. Pandemic ja homoi students kun khan nijor laga ghor najai kena Dimapur te phasi kena ase, tai khan bishi dukh pai thakia khobor pai karne etu union khan ahi kena tai khan ke modot dishe. Etu bhal initiative to union aro well wishers milai kena loishe koishe aro sob milai kena 150 stranded students khan ke etu relief items to bhag kurishe koi kena junaishe. Rotary Club Dimapur pra Saturday din te auto drivers khan ke mask aro hand sanitizers bhag kuri dishe Dobinala Junction te. Etu laga main motive to auto drivers khan ke awareness di kena mask chulabole aro passengers khan ke bi auto te nauthia age te sanitize kuri dibole ase koi kena Rotary Club Project Manager Ashok Jain pra ekta statement te junai dishe. Assam to duita bacha policy implement kuribo koishe sorkar schemes karne. Aji June 19 te Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pra koishe, kun duita bacha pra bishi ase, etu khan to Assam sorkar laga schemes napabo koishe. Aro Assam sorkar laga select schemes te population control norm implement kuribole faisla kuri loishe koishe. Dr. Sharma pra koishe, tai khan duita bacha norms to bacha khan ke free admission dia schools nohoile bi Pradhan Mantri Awas Yojana te implement kuribole naparibo, hoile bi Chief Minister Awas Yojana shuru kurishe koile etu point to apply kuribo pare koishe. Aro koishe ki All India United Democratic Front laga chief Badruddin Ajmal para bi sorkar laga move ke welcome kurishe koishe women's education nimite kam kuria de. Ekta survey laga hisab te PM Modi laga approval ratings to world leaders laga bhitor te sobse highest ase, 66% te ase koi kena dikhi paishe. American data intelligence firm Morning Consult laga notun survey hisab te Prime Minister Narendra Modi to global leaders khan laga majo te tai laga approval ratings to bishi ase koishe. Firm pra koa to global survey data nimite desh te adult citizens logote survey interviews online loishe aro etu opor te nationally representative samples khan loi thake. PM Modi laga global approval ratings to 66% te thakishe. Tai laga popularity to COVID-19 laga second wave nimite gira hua piche te bi approval ratings to bishi high thakishe. Etu ratings to hoile US, UK, Russia, Australia, France, Canada, Brazil, Germany aro alag world leaders khan logote compare kurile to sobse bhal ase. Hoile bi tai laga ratings to 9% te para giri jaishe. Puila saal te ratings to 75% thakishe. Etu survey to 2126 adult manu khan logote loishe aro 17 June te update kuri dishe. Survey laga opor te dikhi pai ase ki Modi ke disapprove kuria to 28% thakishe, puila saal te to 20% hi thakishe. Aji Assam sorkar pra duita expert panels form kurishe, class 10 aro class 12 exam results procedure adopt kuribo thakia te suggest kuribole karne. Jakali Friday te COVID-19 pandemic nimite Assam sorkar pra class 10 aro class 12 exam cancel kuri dia piche te aji June 19 te sorkar pra duita panel form kurishe. Dibrugarh University laga Vice Chancellor Alok Buragohain pra committee chairman hobo aro Board of Secondary Education, SEBA laga secretary to committee laga convener hobo kuishe. Class 10 board exam nimite aro class 12 exam nimite Kumar Bhaskar Varma Sanskrit and Asian Studies University Vice Chancellor Deepak Kumar Sharma to chairman aro AHSEC laga secretary to committee convener hobo kuishe. Education Department pra committee ke 7 din agete report submit kuribole kuishe. Etu te duita committee to procedure submit kuribo kuishe, school te adopt kurina students ke subject wise evaluate kuribo karne. Etu procedures to student laga record te base kuribo lage kuishe. All India Institute of Medical Sciences laga Chief Dr. Randeep Guleria pra koishe, India te COVID-19 laga third wave ahibole rokhabole naparibo. Aro etu to ahia 6 pra 8 mohina nishina te hobole pare. Dr. Randeep Guleria pra NDTV laga interview ekta te COVID-19 laga third wave to ahibole hi ase koi kena, etia country laga sobse dangor challenge to population ke vaccinate kuribole aro manu bishi ke dibo paribole nimite Covishield laga dose loa duita bhitor te gaps bishi kuri dia bi bhal hi hobo koishe. Dr. Guleria pra Delta plus variant, kuntu Delta variant pra evolve kurishe, etu ke bi mention kuri kena COVID laga khilaf larai kuribole karne ekta notun frontier banabole lage, virus laga mutation ke bhuribole. Doctor koishe country ke khuli dia homoi COVID pra bachibole niyom khan nachula dikhi pai ase. Manu khan first aru second wave te ki hoishe tate pra eku nahikia nishina dikhi ase koishe. Itya aru bi olop time lobo number khan national level te cases aru bi uthibole. Tai koishe ahia 6-8 mohina te third wave to ahibole hi ase aru etu to manu khan kinika COVID pra bachia laga niyom khan chulabo aru manu khan jama nakuria laga opor te hi hoi jabo. Legendary Milkha Singh, kun ke Flying Sikh laga naam pra jane, tai ja kali Friday rati te post COVID complications pra murishe koi kena tai laga family pra janai dishe. Legendary Indian sprinter Milkha Singh, kun ke Flying Sikh laga naam pra jane, tai laga maiki muri kena 5 din hua piche te tai bi ja kali Friday rati te post COVID complication pra muri jaishe koi kena tai laga family pra janai dishe. Tai 91 saal thakishe, kun tai laga whole life nijor laga country India laga naam loi kena competitions bishi te jitishe. Milkha Singh pra tai laga naam tu track aro field te punaishe. Asian Games te charta gold medals jitishe aro 1958 laga Commonwealth Games Cardiff te thakia homoi gold medal tu India karne anishe. Tai 1960 Olympic Rome te olop pra medal tu miss hoishe, 400 meter race te enika kuri kena fourth place loishe. Singh pra 45.73 seconds laga race complete kurishe. Etu laga record tu 40 years tak thakishe, enika kuri kena 1998 te Paramjit Singh pra surpass kurishe. Milkha Singh aro tai laga maiki tu May 19 te COVID-19 positive test ulaishe aro tai tu asymptomatic ase koi kena home isolation te thakishe, tai khan laga ghor Chandigarh te. Iman deri nohoi kena tai ke Mahalis Fortis Hospital laga ICU te admit kurishe COVID pneumonia karne. Enika hoi kena June 3rd te Post Graduate Institute of Medical Education and Research te move kurishe. Tai laga maiki Nirmal Singh bi tai namoria age 5 din te morishe post COVID complication nimite. Etu afsos khobor tu tai laga family khan para janai dishe. Tai moria laga khobor jania piche te Prime Minister Narendra Modi para bi tweet kuri kena gratitude aro afsos laga kotha janaishe. Tai laga family aro dunia sob te tai laga admirer khan ke condolences tu janai dishe. Aji laga news roundup karne imane hobo aro alag alag khobor aro updates karne Hornbill TV ke Twitter, Instagram, Facebook aro YouTube te Hornbill TV Official te follow kuribole janai di ase.